Hai ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Angni bimungkon Walnan A Sangma minga, aro na·simang nisoenga Walnan TV Official-ko mo. Dakeming da·alde na·simangna mingsa video-ko anga na·simangna mesokatna am·enga, jean Musu Musu Hasi ine dakgipako ring·gipa git. Jean ia gitko ring·achim ia mandekoba na·simangna ia gitming baksa mesokatgen mo. Dakeming hai an·ching somaiko waste ka·gija hai an·ching video-ko joljol niangskana, let's start. Dakemingna da·o na·simang ia video-ko nikangaha. Na·simang chu·gimik video-ko nina ska ong·ode, anga description box-o bini link-ko on·atenga, na·simang niangna gita man·gen mo. Dakeming joljol na·simang re·ange nina gita man·gen. Dakeming nisoenggipa sakantikon na·simangni chakchike nisoanina gisik ka·tong umakchi mitele angni agananiko bon·ata. Pilakkon mitela. Dakemingna bye bye mo.